Peqatigiiffik Qajaq. Uani unammersuarnermi aaqqissuussinermi pisortaq. Illit qanoq piareersarneq kingumut eqqarsaatigalugu qanoq ingerlasimava? Tassa ukiorli ingerlatsilerneraniilli massakkumut ingerlanerput siulersuisut ikioqatigeeqqinniarluta ingerlassimasarput piviusunngoraluttualerpoq, taanna aqqutaa pikkunalaarsimavoq nuannerluni piareersagassat amerlanermut, unammiffissat, ikiortissat, aningaasaliisussat. Suna tamarmi ataatsimut isigalugu suliassaqaalussimavoq. Kisianni maannakkumut piareeriartornerput timitaleriartoqattaarneri tassa piviusunngoraluttuarneri killiffigivagut. Piareersaatit annertuut suut taalaarsinnaavigit? Tassa ineqartitsiniarnermut tunngasut, nerisaqartitsinermut tunngasut, unammiffissap akuersissutit, meeqqanut unammiffissap aqqutissat, inersimasunut sumi unamminissat, sorpassuupput ikioqatigiiffissagut, aningaasaliisussarsiornermi atorsinnaasagut aamma qulakkiigassat, pappiaqqat, akuersissutit. Sukujuaarpassuit tassa imarivai pikkunalaarsinnaasut. Tassa ukiut qulit matuma siorna kingullermik tamaani unammersuartoqarpoq. Tamaani piareersaqqilluni taamatut qanoq ippa? Tassa uanga piffimmi tassani piareersaqataanikuunnginnama ukiut qulit matuma siorna, massakkumut maanga Sisimiunut uteqqinnera ilutigalugu piareersaanermut peqataalluarluni imartuvoq, nuannerpoq, ja. Aamma ullut uku kingulliit eqqarsaatigalugit sila pissusaa anorlertarlunilu siallertarlunilu pissangatiginikuuiuk qanoq ullut uku ikkumaarnersut? Tassa soorunami sila apeqqutaalluinnarsinnaasarami. Taavalu pissanganalaarluni peqataasut tamarmik tikissanersut. Taava sila pissusaa qinerluataartarlugu programmimut tulluunnersoq. Tassa nutartertuaannartuuvoq taanna timersuut silami unammissutaanera nuatatillugu. Nalimmassagassat ullormiit ullormut allanngoriataarsinnaanera aamma pisarami. Tassa aamma ukioq manna peqatigiiffik Qajaq ukiuni 40-nngortorsiorpoq, arlaatigut taanna malunnartinniarpisiuk? Tassa suu malunnartilaassavarput. Ullaakkorsioqatigiinnermi aqagu ingerlatsissaagut Taseralimmi tamanut nerisassasserluta naalagiarneq, naalagiaqatigiinneq imaani ajunaarsimasut eqqaaniarneri taavalu ulloq Freerfik 15-iani taanna aaqqissuussiffigilaarnikuuarput. Ataqqinaammi ilaasortat ukiuni 40-ni susoqartarsimanerani oqaluttuartitsilaarnerit assigiinngitsunik imaqalaassaaq. Ullumikkut peqatigiiffiup qanoq inissisimava? Tassa una peqatigiiffik Qajaq Sisimiut ullumikkut inissisimanera eqqaassagaanni siulersuisoqarnikkut ingerlalluarpoq. Taamaasilluni ilaasortatigut amerliartorfiuvoq. Taavalu meerartaqarniarnikkut ilungersunarnikuugaluaq massakkumut aamma pitsanngoriartorpoq. Unammisartuutissaqarpugut ukioq manna aamma meeqqat. Uani unammersuarnermi suna pissangatiginerpaaviuk illit nammineq? Uani unammersuarnermi immikkuullaqutigivaa nammineq aaqqissuullugulu ingerlaarfigisussaallugulu. Aatsaallu ukioq manna ukiuni kingullerni immaqa tallimani aatsaat unammisartut taama amerlatigineri. Unammisartut sukalileriartorneri taavalu tassami. Siammasinnerujussuaq taanna pissanganarpoq peqataaffigissallugu. Taava immaqa massakkut isiginnaartut isiginnaariaqqussuigit pissanganartoqartarmat? Tassa isiginnaariarsinnaasut tamarmik tikilluaqqusaarput soorunami, uani Kangerluarsunnguup paatungaani ingerlattussaavarput. Taava aamma uani meeqqat Paaraarsummi ingerlanneqartussaapput. Taamaasilluni isiginnaariarfissaq arlaqarput. Meeqqat inersimasut immikkut unammiuaartut. Tassami. Kajumissaarusunnarpoq, ikiuukkusuttut tikilluaqqusaapput isiginnaariartut tamarmik. Jakob Peter Enoksen, peqatigiiffik Qajaq, Unammersuarnermi uani aaqqissuisunut pisortaq, qujanaq, unammilluakuttoorniarisilu. Qujanarsuaq.